panaun ning Kuaresma. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat kambe da ring karelang pamilya, Legion of Mary, officers and members, at Yani Tolentino. Para king birthday blessings dari Bernadette Malyari, Ernita Carlos, Friendy Tolentino, Ian Dale Tolentino, at Marianel Morales. Para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Doktora Trinidad Arcilia, Chris and Melda Imbo, Doktora Edna Martiliana, Laurito Santos, Dr. Edgar Lacanlale, Lisette Lusung, Nina Stinwick Au, Jacob Stinwick, Joel Guanlao, at Liberty Rose Cutler. Para king malagwang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Jaja Bansil, Ofelia Lisoy, Chan Miller, Lori Luz Umali, Among Dong Lavarias, Orlando Nado, at Armando Alfonso. Para king successful operation nang Maureen Ocampo. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, Emigdio Lingad, Antonio Ramos king kayang 9th day, Candelaria king kayang 9th day, Luz Mogos, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Rustico de Guzman, Eduardo Lancy, Butbut Quinto, Consolacion Manuel, Leonora Manaloto, Jaime Calma, Dominador Calma, Ireneo Manaloto, Conrado Quinto, Rico Quinto, Narcisa Bansil, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik na. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing sinubling mebie king katlung aldo, kaybat da kang timpalasanan at pete ring kekang kasalang. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing dinatang e para suyuan, nune ban sumuyu, at idaun ing bie mu, ban mayatbus la ring kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ituru mu kaming mibie-bie tapat at mayap. Pasignan mu ke lub kapamilatan ning kekang pamanantabe, at iyatad mu kami king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding tau Juda at ding memalen na ning Jerusalem, ngara, "Tara, gawa tamung kapanyiran laban kang Jeremias, atin ta namang pari a turu kekatamu, ating lalaking biasa a munye payu kekatamu, at propetang manaral king amanu na ning Dios. Tara, idalum ta ya at tuknang ta nang makiramdam king sasabian na." Inya ngakung menalangin, "Ginu, pakiramdaman mu sana ing sasabian ku, at pakiramdaman mu sana ing sasabian da ring kalaban ku tungkul kanaku." Ing e mayap wari, ya ing ablas na ning mayap. Ginawa na lang kulkul para kanaku, bang karin ku manabu. Ganakan mu sana nung makananu kung linapit keka at migsalita para karela, bang e mu la arapan king kekang mua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli ning lugud mung e kukupas, Ginu, iligtas mu ku. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Iligtas mu ku king inumang dang silu kaku, uling ika ing kakung santungan, karing gamat mu ipanibala ke ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu, O Dios, tune kang tapat. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Daramdaman ku ing pisisitsitan da ku, tatakut ku, nuku ku man marap. Uling misan metung la ngan, bang bie ku, karela yang patayan. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku, ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku at karing lulupig kanaku. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Mapalad la ring misinup king amanu, kilub ding pusung mayap at mapamintu, iti manatili anggana king mikabunga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang paukyat ya Jerusalem i Jesus, keliluan na la ring 12 alagad, at pekisabian na la kabang lalakad la. Ngana karela, Lawan yu, paukyat tamu Jerusalem, at karin manabu ya ing Anak ning Tau karing gamat da ring pamuntuk da ring pari, at karing talaturu ning kautusan, at atulan deng mate, at kaybat ibie re karing gamat da ring paganu, at insultuan de, at panasakitan, at ipaku king krus, at king katlung aldo, subli yang mie. Linapit ya kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak a lalaki, uling atin yang buring aduan dinuku ya arapan na. Nanung buri mu? Nganang kinutang Jesus. Nganang mekibat, Ipangaku yu sana king dening adua kung anak a lalaki, lukluk la king banda yung wanan at kaili, potang miras na ing pamagari yu. E yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karing aduang anak a lalaki. Apibata yu kaya ing kasakitan a malapit ku nang pibatan? Opu, apibata mi, ngarang mekibat. Wa, ing kasakitan a pibatan ku, pibatan yu naman, nganang Jesus karela. Dapot ala yu kanaku ing mamili nung ninung lukluk ning king banda kung wanan o king banda kung kaili. Deti para kareta lang pagsadya nang Ibpa ku. Inyang dimdam da iti ring 10 alagad, mimua la karing aduang mikapatad. Inya pepalapitan na lang Jesus at ngana karela, Balu yu kang ding mamuntukan karing taung paginu la karela, at ding sasakup karela, pakilala ra ing karelang kayupayan. Dapot e makanyan kekayu. Uling ing ninuman kekayu, bisa yang maging marangal, sukat yang maging talasuyu ra ring sabla. At nung ing ninuman bisa yang mamuntukan, sukat yang maging talasuyu yu. Antimo ing Anak ning Tau e dinatang ban suyuan, nune ban sumuyu, at iyain ing bie na ban mayatbus la ring dakal. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Dapat ya waring ablasanan marok ing dinapat mayap? Ya pin ya ring tangis nang Jeremias king mumunang pamamasa. Uli ngana, pagnasan da ku nganang ipahamak dening taung deti, ding king Juda, uling manaral ya king Juda, king lugal ning Juda, no? Nung nu karin ya ing syudad ning Jerusalem, no? Mitasan ya ban warningan na la, dinan na lang babala dening tau Jerusalem, dening Hudyu, a mengalingwan king karelang kasunduan king Dios. Sinamba la karing ausan dang dios-diosan da ring pagano, at mimua ya ing Dios karela. At tiburan ne i Jeremias, ban kanita dinan na lang babala, balang sumising kasalanan. At i Jeremias, ala yang gewa nune mangadi ya, aduan na ing sana ilako na na ing mua na ning Dios king Israel. Ya pin yan ing gagawan na, ya pin yan ing daraptan na, ya pin yan ing daraptan na. At kaybat uli na nita, pignasan deng paten, no? Ginawa lang patibung, nga, balu yung patibung, trap. Ginawa lang trap. Baren kanita, apahamak de i Jeremias. Apahamak de muna, kapamilatan na mismu ning kareng salita, panintunan deng mali, panintunan deng mali, no? Ban kanita, apapahamak de deng taung daraptan nang mayap, no? At i Jesus mu naman, nung balu tamu ing milyari kaya, no? Nanung depatan nang Jesus, no? Lulun la ring masakit, pepakan na la ring danupan, tuturun na la ketang makaustung kapanyamban at makaustung pamibiebie, no? Tuturuan na la mung Jesus nung nanu itang dapat pikasaman de. At balu tamu nanung milyari, nya pin king ebanghelyo mebasa ngeni, nya pin ing katlung beses, nung e ku magkamali, katlung beses nang pamamie babala, no? Papuntahan na la Jerusalem. So, oining babala, ing nanung malyari kaya. Ipanganyaya re ring makatua ning balen, pamuntuk da ring eskriba at Fariseo, at atulan deng kamatayan, at kaybat ibie de karing pagano, ila pin ding Romans, na anung nu, parusan de, makatakut-takut, at ipaku re king krus. Dapot king katlung aldo, subli yang mie. dapot king katlung aldo subli yang mie. So, ining panugali ngeni, no? Darapat lang mayap, kaybat ablasan lang marok. Bale yu, malilyaring maralas kekatamu ini. Ala kung apansin. Sangkay tuturuan da katamu mu king mayap. Jesus, makanyan ing meging puntu na, agyang dening propeta. Tuturu da la mu nung nanu itang dapat, nung nanu itang ustu, didinan da lang babala, dapat lang painggulut karing karelang kasalanan, sumisi karing karelang kasalanan, ban e la mipahamak, no? Yan ing penaral da ring propeta. At perusa da la, ding aliwa, petera la. Atin taung bale yu, patse misan ne ko king marok, ala na kayu mung akakit nune ing marok. Nung nanu ing akasanayan mu king bie mu, tutu ita, yang panalakaran mu. Itang akasanayan mu. Halimbawa, dening Hudyu ngeni, panaun nang Jeremias, panaun nang Jesus, tuturu da la mu king ustu. Pikamuanan da la. Metung yan karing kekatamung weakness. Sangkay tuturu da katamu mu nung nanu itang dapat. Dapot uli ning kekatang ketasan. Again, ing kekatang ketasan. E tamu biasang tatanggap mali. Anya pin itang kinwentu ku misan i Aldo, no? Itang mangumpisal. Mangumpisal ya, mamatuliranan ne ing kasalanan na. Na, meglaram ku pu. Nya naman pu kasi meglaram ku, kasi makanyan, makanyan, makanyan. No? E ku pu sinimban Domingo. Kasi pu nya, e ku mekasimban Domingo, kasi pu makanyan, makanyan, makanyan. Labanan ke pu i tatang ku ampo i ima ku. Kasi pu nya, labanan ku na, kasi pu makanyan, makanyan, makanyan. Dada, mamatuliranan tamu. E tamu baligtad. Patse tatanggapan mu ing mali mu, nung nanu talaga ing mali mu, tatanggapan mung mitmung kababan lub, mitatas ka. Ya pin ing kasabian na pu nung dimdam ye, no? Itang panabili nang Jesus, o itang amanu nang Jesus, ninuman ing mibababa king sarili na, mitas ya. Dapot ninuman ing mitatas king sarili na, o ninuman ing magmatas, mibaba ya. At metung karing pamagpakumbaba, ya pin ing pamananggap king kasalanan. Nya sabi ku pin kekayu mu naman, no, paganaka ku, hanggat e tamu mabiasang tanggap kamalian, ala tamung lugal king kayarian ning Dios. Bakit? Uling, nung e mu balung tanggapan ing kamalian mu, e me kailangan i Jesus. E me kailanganan. Anya mu kakailanganan me Jesus, uling balu mung makasalanan ka. Ya mu bukud ing makaibie tune kapatawaran, ya pin i Jesus. Anya pin, biasa kang magpakumbaba. Biasa kang tatanggap mali, nung mali, mali, ala kang akarapat. So, magpakumbaba ka. Tanggapan mu itang kamalian mu. Tanggapan mu itang kamalian mu, no? Kesa ketang e mu atanggap ing kamalian mu, detang mituturu keka, detang darapat mayap keka, ila pa ngening panyiran mu. Ba mung takpan itang kamalian mu, siran mu la detang sasaup keka. Detang mismung sasaup keka, ila ring siran mu. Ban miras karela ing kasiran, e dugpa keka, ngening ika ing magkamali. Yan metung yang maragul a sumbagal king kekatang pamakipag-ugnayan king Dios, king kekatang pamakipag-ugnayan karing kekatamung kaparang tau. No? Itang ablasanan tamung marok, itang depat dang mayap kekatamu. Kasi binya naman yan, no? Itang diptananan meng mayap. Potang kai, o darapat kang mayap. Potang kai damdaman, nya gagawa na yan, magbibiasa ya yan. Mantun ya mung kayan, karangalan yan, magpasikat ya yan. Ala ne man dagung isipan makanyan ining taung sasaup ya mu, darapat yang mayap, no? Lawan tamu itang mayap kesa ketang marok. Saglawayan tamung pilit itang, uling nung pilit tamung sasaglawayan ing marok, pilit tamung didinan pansin ing marok, kapilan pa magwagi ing mayap? Precisely, balu yu, itamu pangadi tanang pangadi keng kayapan, Pinapangadi ta nang pangadi keng kapayapan. Pangadi tamung alang patugut, pangadi tamung alang patugut. Ing diperensya, e tamu magpursigi, e tamu mismung mangadi, e tamu magpursigi ban magwagi ing mayap, ban magwagi ing kapayapan. Pangadi tamung kapayapan, ing pusu mu ding taung darapat mayap. Sisiran ta la lub ding taung darapat mayap. Makananung magwagi ing mayap? Nung itang marok, yang kekatamung papairal at papanatilian keng pusu tamu. Nya pin ngening aldong a iti, metung yang maragul a paganaka, ining sasabian na kekatamung Jeremias, at ing mismung karanasan nang Jesus keng bie na. Nya aduan tamu ing saup na ning Ginu. Aduan tamu ing grasya na. Aduan tamu ing grasya na. Linisan na sana ru ing pusu tamu't pilubluban. No? Saupan na katang maglinis, rather, dinan na katamung sapat a grasya. Ban ibayu taya ing kekatang panlalawe. Ban king kekatamung panlalawe, ipairal tamu at mas paulagan tamu itang sablang bage mayap higit king nanumang marok. Bayu taya dinan importansya ing dewakan, itang mayap, ya pa mu ing kekatamung panintunan. Baka potang akit me itang mayap, e mu ne apansin itang marok. E mu ne apansin itang marok. At magadyan yang maging mayap ing tau potang ing kayang panintunan itang mayap, aliwa itang marok. At makanyan yang mibayu ing yatu, potang itamung sablang tau, mas paulagan tamu itang sablang bage mayap higit king marok. King kekatang pusu, king kekatang kaisipan, king kekatamung pamirapat-dapat. No? Paulagan tamu itang bage mayap higit king nanumang marok. King anti kaniting paralan, abayu taya ing sarili tamu, abayu taya ing yatu. Mikatune kayapan at kapayapan king bie tamu. Ipairal tamu iti. At iti yang aduan tamung saup king Ginu. Sana ding pusu tamu, katmuan na lang mayap at wasan na ing sablang dewakan a magari king pusu tamu't pilubluban. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kakaluguran, manalangin ta king Ginu ban iparalan ne kekatamu ing Espiritu na ning kasuyuan. Nga tamung manalangin. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing susuyu king Santa Iglesia, mitmung kababan da sanang yeluk ing karelang kasuyuan karing kapararang Kristiano, at e naman magbiling anting waring panginuan la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing magobra king gobyernu, kapilan man e ra sa gagamitan ing karelang posisyun para karing sarili rang kapakanan at panyulung, nune para king ikakayap ning balen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing sablang ating panginuan, mikatula la sana kang Kristo a pepailalam king keyang sarili karing mangalating panginuan ning keyang panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu. Ay anak mung magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Makinig kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan, king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan, sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakitulad mi king kaluguran mung Anak, a migpakasakit para kekami, ikatula mu ing kapibabatan mi at parangalan mu ing kayapan mi kapamilatan nang Kristo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makibelang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun karetang ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudemir a kekaming kasaup a pari, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, San Agustin a kekaming patulunan, At kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iyagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kanaku, e na ka tatakut pa kanaku. Tanaman mung katas turukula, dugu na ka king yaus ku keka. Malambat da na kang panenayan, muli na ka mekeni na, muli na ka. Pilasan mu, pamangan mu, makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. Ning tiran kairan da ka, Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing Eukaristiang babie mu kekami bilang pangaku ning alang anggang bie, saupan na ke sanang painturu king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Lorenzo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Pame kayu king kapayapan, ikit ta sanang panalakaran ing sablang bage mayap king pusu tamu at pilubluban, ikit king nanu pa mang dewakan. Salamat king Dios. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos, nakapipilang.